Pamiarsa, nemonin rahina Sukra Pon Julungwangi tanggal 11 April, sampun kamargiang upacara mapepada walungan ring Pura Agung Besakih. Upacara inucap eedan tawur tabuh gentuh miwah karya agung Ida Betara Turun Kabeh warsa 2025. Upacara mapepada sane madue suksman nyupat utawi nyuciang walungan kamargiang sadurung galah puncak karya. Pamargi inucap wantah pahan sane kabuatang ring sajeroning mastikayang samian eedan upacara sida mamargi antar. Upacara kapuput olih Ida Pedanda Gede Rai Tianyar saking Griya Menara Sidemen sane taler karauhin olih angganing pamrintah, inggih punika Kepala Bagian Karo Kesra Pemprov Bali, pinaka cihna sokongan miwah panyinggihan keagamaan miwah budaya krama Bali. Risampun nglaksanayang mapepada, kalanturang antuk nglaksanayang negtegang bagia pula kerti, sarad miwah tegteg bagia sane pinaka pahan utama ring sajeroning nabdabin upacara puncak. Wewalungan yang dipakai adalah ayam mancawarna, angsa, penyu, sapi, kambing, kerbau. Kerbau itu adalah kerbau ios berana, kerbau anggrek ulan, kerbau cemeng, kerbau suci. Itu yang digunakan adalah lima kerbau. Kerbau anggrek ulan, kerbau cemeng, kerbau jos berana, katur di ajeng Padma Tiga. Kerbau suci di sor Sanggar Saluang, taler kerbau yang tedun kepeselang. Itu lima kerbau sane katur rahina puncak karya tanggal 12 April tahun 2025. Taler sapi, sapi adalah di amal-amal yang katur di caru Mancasila. Ring galah sande kamargiang memben, puncak karya Ida Betara Turun Kabeh kamargiang rahina Caniscara tanggal 12 April antuk tedunnyane Ida Betara ka mercapada antuk mapaica kasukertan. Karya agung puniki taler nyihnayang rasa bakti umat Hindu majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, saha nugesang Pura Agung Besakih dados pusat spiritual umat Hindu ring Bali miwah Nusantara. Hendra, Bali TV.